Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайн юккъехь дуккха нах бу зенаш деш, дац, чӀогӀа къийсамаш беш. Шайн бегций цара иза интернет чу хевшаш я мишкаш еш, хьеттарш еш, цӀераш кхоллуш. А церан зенаш вуно чӀогӀа ду. ЦӀахь болчеран дукха. ЦӀахь болчеран аьлча хенахь аса милаш бийца шуна хууш ду. Я, масала, вай тӀаьхьара хилла йолу тема Минкаилгара, Минкаил бохуш волчуьнгара, цуьнгара делларг, цуьнца дустий, акхар лелош дерг шен бегций эзарза зене ду. Даимна вайн вай юккъехь, маца вай гулделлачу хенахь, вай даимна хьахалокх вайн юккъехь мотт беттарш буй, фитнаш деш буй, мотт беттарш буй олий. Милаш бу и мотт беттарш болуш, цкъа а вайн уьш билгалбелла а бац, уьш хьан къайлалуш бу олий. ХӀокху доллай тӀаьхьара дӀабахана бетташкахь тидам бина ас церан, дац. И нах юккъехь лелаш йолу цхьацца йолу хӀуманаш, церан цхьацца йолу амалш гина суна. Мотт бетташ беллачеран юккъехь дац, уьш церах бу я бац хьуна муха хаар ду. Ткъа тахана со шуьга тидам байта волларг, шуьга цхьана масийтта агӀо ю. Вайн юккъехь тахана дуккха хоза-кх вайна иза. Бакъдерг дӀаолуш вуй, и дика брат вуй, дика ваша вуй, дика бусалба ваша вуй, цо бакъдерг дӀаолий, интернет чохь, эфираш чохь, комменташ чохь, митингаш чохь бакъдерг дӀаала дезий бохуш, цхьа чӀогӀа дозалла ду и. Тахана вай вовшах, вай хьалега хьаьжжачу хенахь, вайна ца веза бакъдерг дийцаш верг, бакъдерг дӀаолуш верг ца веза вайна тахана. Вайна барт беш верг веза. Бартана къахьегаш верг веза. Бегций доцуш бакълена. Вай селхана, вай масех дехьа хийцина йолу тема ю, и темаш санна, иза дийношкахь, уггар холчу хенахь, уггар мохне дийнош юккъехь дац, шайн садетташ верг, собаре хуьлуш верг, шайн къоман Ӏалашо хьалха йоккхуш верг. Интернет чу вахьа а хой, хьенех верг шпион вуй, менех верг вохкавар вуй, хӀара борш вуй, котам юй, и цӀераш йохуш верг, и вуно чӀогӀа зуламе ву, и вуно чӀогӀа зене ву и. Шуьга тидам бийта волларг нах. ХӀокху комменташ чохь гур ву шуна, эфираш чохь гур ву шуна, арахь гур ву шуна митингашкахь. Церан багахь деххьара хеттар ду шуна, иза хеттарх хаар ду хьуна хӀара эладитанчарах ву, мотт бечарах ву я ваций. Цхьана гуллам чу а вогӀий, хьенехах хӀун олахь, Ӏусманах хӀун олахь, ДжаӀфарах хӀун олахь. Масала, со хуьлу эфир чохь, со хуьлу цхьана маттахь къамел деш. ВогӀа а вогӀий, Мансурах хӀун олахь, Ӏийсах хӀун олахь. Ва Ӏийса вац хӀокхахь кийча, я Ӏусман вац хӀокхахь кийча, я Мансур вац хӀокхахь кийча. ХӀун дан хеташ ду ахь цунах? Сайн нагахь санна, Ӏийса валахь, Ӏаббас валахь, ДжаӀфар валахь, милла валахь ахь цунах лаца хеташ дерг. Ас сайн цхьа хӀуъа а цунах лаца хетарг, ас цунга дӀаэр ду. И кийча воцу маттахь соьгара хӀун дан гӀерташ ву? И нах уггар деххьара амал, и деххьара хеттар ду шуна церан. И мотт бечарах бу шуна церах ларло, уьш шайн уллехь ма битта, уьш дӀа а таса и хӀуманаш. Юйла лелаш дац, хӀокхуьнан дийна хӀокху эфире бедаш, хӀокху эфире дийна хӀокху гуламе бедаш, интернет чухула мукъал балбаллаш бу уьш, алларг ца алларг тӀе а тухуш, даккха дӀадига цара къамелаш дац. Уьш деххьара даккха ду шуна шуьга тидам бетийта. ШолгӀанаша Ичкери цӀерахий, шариӀа цӀерахий, имара цӀерахий, тоъал гуш ю-кх шу вайн юкъахь йолу тобанаш. Барт цӀерахий, иза тобанийн цӀерашаха хӀокху аренашкахь бу уьш, мичахьа уьш къамеле беллачу хенахь, я Ӏиттар ца йиш ца Ӏа уьш, цӀе йоккхуш ца Ӏа уьш, яьккхина йолу цӀе, и цунна цӀе ца кхуллуш ца Ӏа уьш, бетташкахь нах къахьегаш хуьлу барт бан бохуш, мерзо е гӀерташ, масала, акхара цхьана минотехь, шина минотехьа багестачу хенахьа, дине чуьш дахийта ду-кх цара шайн моттанашций, шайн баганашций, шайн багара аракхуьссуш долу дӀаӀушций. Акхарна хӀун метта? Ша бакъдерг дийцаш волу дела, и бакъдерг дӀаала деза метта акхарна. Дукха хенахь бакъдерг дийцаш ца хуьлу хьуна уьш. Шайн дуьхьал мел велларг я шпион ву, я цхьа мостагӀа ву, я цхьа вахкавар ву, я ваийтина ву, я цхьа драма хила еза-кх цу юкъахь. Туркорниш белахь, европерниш белахь, мичахьарниг валахь дац. Турко ву цхьа бале ван, цхьа нах ву оцуш. Шайн тема тӀе, шайн корта амин тӀе ца йогӀуш йолу темина, и тема йийцург милла валахь цӀе кхоллар ма хьуьлур ву хьуна цо. ХӀинца тӀепаза вер и туркой мичахь ву ца, хӀинца Аллаху аӀлам мичахь гучувер ву и. ХӀокху комменташ юкъахь цхьамма бахара, цхьамма яздинарг, цӀе яхча вовзар вац и. Аша тхуна бохуш, ша цо мичара даккхар лоцуш ву цо, цӀернаш жӀаьлеш шуьра юккъера лоцуш меца, хӀунда вай царна бен олуш дац, вай цӀахь болчарна, бухахь болу бахархошна вай хӀума бохуш дац, я хӀума алийтар дац, я и царна алар, и тхуна алар ду. Вай мила вийча ву шуна хаьа, делахь, цо шайн царна юкъахь, шайн церца, царна юкъе а виллина, коммент яздина цо чохь. Аша тхуна кхахьпанаш олу, котамаш олу, Делан мостагӀий олу, мунафикъинаш олу, муртаддинаш олу. Аша шайна хӀума аьллачу хенахь, ва аьлла и яздина цо, тхо сийсаздеш дуй, тхо хӀардаш дуй баха. Дуьххьара делахь, ицу тоба юккъехь болчара, сан кога мача сийсаз ян карах дер дац, хӀунда уже аш шай-шай истори сийсаз яьккхина, шай тӀаьхьенаш сийсаз яьккхина аш, шай дайш сийсаз баьккхина аш, шу диненахь, стигалахь я латтехь шу хӀума я яц, нах сийсаз ба ца ба. Багций ашан балтати, Нохчийчоь вахьа хойжина, дийр ду аш къамелаш. Ӏедал дерг шугахь ду, бандиташ шугахь ю, арахь къотӀарчий ю, къотӀарчий нах байиш, бусург нах байа байи ахча эчий, сом бахьана долуш нах байиш, уша шу карахь бу. ГӀоккхул теттел энди дегӀанаш долуш, гӀоккхул хазнех санна, эскерра, полици, военный ерг шу карахь ю. Иццул шугахь ницкъ болшнехьа, таккха шу кога механах ца хеташ, я шу нах ца хеташа, шуга шу нах яц ала, вахьаш вукх масса сай цӀара къамел ду, сун кхечар ца а сун, со вий вуй хуушнехь, тешан бехк бен. Сун тӀекхочур дуй хуушнехь, тешан бехк бен. Аккха иццул шу мел мохк бу бохуш, Ӏедал ду бохуш, Россия шун гӀонча хӀоттана йолуш, Путин шу мастер волуш, шу устаз волуш дац, тӀаккха иццул дош ца хеташ шу даккха, эхь ца хеташ шу даккха. Амма вай и бух кегабичу хенахь, и деххьара мичара доладелла и хӀума? Деххьара мила волавала телевизионаш чу вахьа хой, нахана цӀераш кхоллуш, и зударий санна вахьа хиъна мунда бӀаьрза елла, телевизионаш чу хиъна, нахана цӀераш кхоллуш, нахана луьйш, Туркохь болчарна луьйш, Иорданехь болчарна луьйш. Масала, со, масал дало хьуна вай, пример. Со Иорданехь вара, и цӀахь йолу и мунда царний сан цкъа а хӀума хилла дацара, сан цунна цӀий бала бацара, суна и хӀума некъахь гичий вовзар вацара суна и хӀума. Вай массо а гӀуллакха, вай дов, вай массо а лелош дерг гӀазкхашций дара, гӀазкхаш дуьхьал дара. 2005-чу шарахь дийна схьадогӀуш гӀуллакх дара иза, сол хьалха сан дайша дӀакхехь хӀума ду и. 2015-чу шарахь мунда санна бӀаьрза елла, кхин мича коча гӀур ву ца хиъна, шу лулу вуй Рамзан Владимир. И вара-кх вай коча винарг. И вара-кх Иордане коча винарг, са коча винарг. И вара-кх долийнарг. Кхин сох лаьцна хӀун эр ду ца хууш, сайгара кхин хӀун даккха хуур ду ца хууш, сан далгарш дой, сан велда вийца ваха хир кхин. ХӀинца хӀокху чохь ахь яздинарг, масала, аша хӀара олий, хӀара олий боху ахь. Шун оха аренашкахь бу нохчаша, шун кхахьпанаш олу, шун джеройш олу, шун котамаш олу, шун муртаддинаш, мунафикъинаш олу. Ахь и ша йолу ех цӀараша, аса уьш цхьаннена ца йоккху аса. Къаьстина наӀалт юй, аса наӀалт вуно дукха хьажо. ЦӀахь йолу тоба и хьаххелчий бен, хӀунда царна наӀалт бен ца йогӀу-кх ахь. Бусурба нах цӀий Ӏенош бу. Цунах хьажо ас наӀалт, иццул мелх санна гуш долшнехь и, иццул даккханаш вахьа дехкаш долшнехь Нохчийчоь чохьа, джеро санна ши бӀаьрг хьабба а бина дуй, и дац ала лелаш волу вуй, и кхин чӀогӀа зене ву и. ЦӀахь болчаре шу гумма ала бохий, шу гумма де бохий. Шух ашах пусар де дезаш дара. Аша хам бан безаш бара шуна алалуш доцург. Шуна тӀехь юдуш йолу къизала, иза къизаланна дог лозуш ша къамел деш бу аренашкахь барш. Вай тахана цо тахана а цӀахь а иза мундо хӀу а лелийчи, вайна хӀу хуьлуш ду? Вайна тӀе хӀу догӀуш ду, вайна тӀе хӀу дилуш ду? Цхьа хӀумма хуьлуш дац вайн, вайна моккхахь паргӀат Ӏаш ду. Ас шух дог лозуш хенахь, шуна орца догӀуш, вай бахам, вай дахар рисковать деш, вай чу кхерам вай дахар чу балош, шух дог лозуш, шуна орца догӀуш, къамел деш хенахь, етта хӀунда до шу котамаш санна? Аша Ичкери зама йийчу хенахь, ма чӀогӀа майра долуш, ва Ичкерехь ца хилларг, и кхо шо ду-кх иза Ичкерис мохк хьалаца, марша хилла, кхо шо ду, диъ шо ду Ичкери. И динен тӀехь массо а йолу, и кхелларш, и къизаллаш, иза кхо шарахь хилла муха тӀехь со кхечам вац, амма майра-м долу шу, Ичкери сакхталлонаш йийций, жамаӀаташ, и къизалла йийций, ваххаби, ваххаби бохуш, чӀогӀа майра долу шу. А тахан хуьлуш йолу къизалла, Джеро санна, Джеро аьлчи, Джеро мелла майра бу хӀинца а дӀа ца лаьцна йогӀуш ерг, шуьга хьаьжжича. Шун котамаш ала, яъни, суна ца хаьа, шу кхахьпаш ца аьлча, кхин хӀун эр ду шуьга? Кхахьпе болх ма бу шу, кхахьпе цӀена болх бу шу. Вай тахана Иорданехь долуш хенахь, Россин хӀума аьлла, и шу мунда лулу, иза шайн адвокат а хӀоттийна, юккъевели и, вуно меттаза даьккхи цо и. Диъазза къамел дира цо телевизион чу ван шу лулус. Диъазза къамел деш дац, хӀунда шайн жоп ца далла дера, шайн дихьал хӀума ца алла дера, диъазза. ХӀинца тахана ас хьоьца къийса хьуна, хьо чохь комменташ яздеш дара шу. Рамзан реза мел верг. ХӀокху YouTube чохь серчаш 150 олуш, 150 сов видео ю шуна чохь Рамзан Кадыровн ша-ша. Аренагахь болу нохчашна, Туркохь болу, Иорданехь болу нохчашна къамел деш. Хьадийла, шу схьа хӀунда ца догӀу? Хьадийла тӀом бе, шу борш дац? Хьадийла хӀокху чу дийла. Аш хӀун ду цигахь митингаш еш? Россин гӀазкхий дехьа митинг йина аьлла. Шу хӀун деш ду иццахь байракхаш айина? Хьадийла шу, хьадогӀуш дац шу, хьадийла шу, борш вац хьо, хьан вон хьо, хьан ца вон хьо бохуш? И провокейшн еш дац, халкъин дац, и кегабеш и нах. Вай тӀаккха вай цо екош йолу бетан жоп деллачу хенахь, гонахьара и кхахьпаш, хьо санна долу кхахьпа хьера долу тӀаккха. Уггар деда. Шу цунна адвокаташ хуьлу шу тӀаккха. А цӀахь шу дӀадигаш долу бераш, дӀабигаш болу кӀентий, царна цӀераш муха кхоллуш ю? Наркоман вуй, галабой вуй, хӀинца дерг шайтӀа дуй, ва хӀинца дерг ваххаби вуй, ва хӀинца дерг чӀийчӀи вуй бохуш, ваххабиш, игилш, ичкериш, ца байина болу нохчий байиш бу аша тахана. ХӀунда тахана Ичкери заманахь, жамаӀаташ хенахь, вай байина болу нохчий гӀазкхаша байина. Бахьана хӀуъа бахьана далехь. Вай собар де, вай хьабонийнера и тӀом бохуш вара, юй шу мунда. И тӀом оха бола а бо, оха боса, нохчаша бола а болийна, и тӀом бахьана дехь, и гӀазкхаша байира и нохчий. А тахана гӀазкхаш бац, шу лулу ю тахана. Тахана хӀокху дуьнен Ӏалам тӀехь кхин цхьа а валахь, чохь са доцуш кхераш, нохчашна тӀом бицбалар и шу лулу ву-кх. Ва цхьа митинг, цхьана меттехь къамел дийр дац хьуна цо, шун даг ма догӀий, хӀокху чохь хилла тӀом бий, хӀоккхара дина дехьа ваьлла ца валорий, шун даг ма догӀий, ас гӀад юккъе мийна йинилерий. И, валлахӀи биллахӀи, ца суна цо и точно мича йинера цо и мийна. Ям йогӀур ю и нагахь санна йила гӀертахь. Яхи, цхьа меттиг къамел ца доккху хьуна цо, дац, и тӀом даг ца баийташ, и къизаллаш даг ца даийташ. Но и гӀазкхаша массо а хӀума лелийнарг, эцу нохчаша коча деллина. Сайбере бахийтар нохчий коча делли цо. Хьажа хӀинца масала, хьо хӀокху чохь вистхилла, язе вахьаш ма вуй хьо, машааллахӀ. Бехк баккха вахьаш ма вуй хьо. Тахана шу лулу, МиргӀергофа, телевизион дӀа цхьа а эхь доцуш, а? Нохчий Сайбере бахийтар, нохчий гӀалиттар аьллачу хенахь цо. И нохчашкара дала хӀуманаш бахьана долуша, Сайбере бахийтина баха цо. ГӀазкхий цӀанбен гӀерташ ву. И цу мин къамел де хӀунда ца вахара хьо? И цу мин бехк баккха хӀунда ца вахара хьо цунах? Цо бенахь йиш йолу шайн резиденс юй, цо чохь лелош долу, цо чу дигаш долу зудабераш, цара шайн тийсаш долу сурташ, цо чохь цара гулъелла ду. И хьуьлжа яьлла массарна хууш ду. Цунах лаьцна къамел хӀунда ца до ахь? Я хӀара, вахьар вуй хьо? Вац. Хьайга къамел де бохий? Ца боху. Хьайга дихьал вала бохий? Ца боху. Хьайга велла дӀавала бохий? Ца боху. ТӀаккха бет мачалли дӀа хӀунда ца соцуш даккха? Вай ехаш ерг хӀун ю, осалло ю, тӀом бу вай кхайкхаш барг, цӀий ду вай кхайкхош дерг, чӀир ду вай кхайкхош дерг. Тахана аренашкахь болу нохчий шуна гӀонча хӀоттуш болшнехь, чохь лелош йолу къиза нахала йоккхуш йолшнехьа, тӀаккха а ву и хӀара кӀирнахь, хӀара баттахь, вай кӀентий дӀабигаш, байуш бу. ДӀабигаш, байуш бу. Дакъа дӀавуьгуш, дин дӀавуьгуш ву, цӀа валош, дакъа. ирх а оллина, карахь дӀа цӀа далош ду даккха. Чубаьхкинарг хенаш тухуш баш бийцар бац вай. Хьан квартири кхоьхташ цӀандаций, хьан хӀусамий керта кхоьхташ цӀандаций, калдаккхий цунна 2 миллион, 3 миллион, 4 миллион вахь тасийча, уьш а дийцар дац вай. Хьан бизнеса, хьан туьки, хьан ресторанти кхоьхташ цӀандаций, юхдахий, калдахий бохуш, уьш а дийцар дац вай. Ахчанаш муха кхиссаш ду дӀаса, уьза а дийцар дац вай. Тахана окхо тӀом сацийна аьлла, шайн кара даийтина долла, карол дахар и дийцар дац вай. Тахана цо Россера хьадалош долу и къотӀалгӀа йина, и кхахьпеш дуй, и цхьа дегӀ тӀехь ша ерг боссанаш таттуш йина, цо и хьаялош йолу и галабой ю, и таймати ю, и хӀу ю и. Рамзан бен хазахетар вара и. Цо чубалош болу кхетам бийцар бац вай. ДӀа дуьне эхартахь, Имаратехь, Дубайехь цо дилаш долу ахчанаш дийцар дац вай. Аймани деда, Рамзан, Рамзан деда, Ахьмада, Ахьмади хьоджа, каш хьаджа мила вай церан, иза тӀехьера дийна, церан дех ца Ӏаха хала вац хьуна таро йолуш, ахча долуш, я ахча дех хууш, я ахча даккха хууш. Тахана Аймани мичара даьлла ахча, нахана квартира елла? Рамзана мичара даьлла ахча? ХӀей, мунда, хьан ахча ма дууш? Хьан нохчийн къам Ӏанийна долу цӀий дуй, хьан нохчийн къам тӀехь лелина долу къизалла дуй, нохчийн къам ӀадӀайта аьлла ахча ма дууш? Хьан латта бухара доккхуш долу мах датта ахча ма дууш? Хьо хӀу динчу лай ю ала, хьо хӀу динчу корта вахьте хьо я, хьуна тӀехь лелош долчуьнга мел леладеачу хенахь, тхуна етта хӀунда ло шу, тхуна дехьал хӀунда дойла шу? ТӀаккха шун кхахьпаш ца аьлча бехк буй, кхин хӀума цӀе юй шуна йогӀуш ала ванах? Кхин цхьа а цӀе юй шуна? НаӀалт хьажо ас. Бусурба нах байиш волчун, зударий юккъахьа, зударий санна эладиташ дийцаш, нехан сий тӀеийда гӀерташий, тӀекхийда гӀерташий, нанойш балхош, кертош ягош, нах Нохчийчуьра арабохуший. Иштта нахана наӀалт бен ца йогӀу. ЦӀерах ца хьажо ас, амма иц тобин а, иц цӀахь йолу и тӀагӀут, и диктатор, и Дела мостагӀа вуй, и Рамзан Кадыров. Цунна ког хӀоттош варга, хӀинца тӀехьре вийна волу турпал, Аллах декъал войла. Иза Рамзанас ца вийна. Рамзани уллехь болу диххьара го цара ца вийна, и шолгӀа го цара ца вийна, и итталгӀа го бу шуна бухахь барш буй цара шайн мил латтош ву цара болхе. Цара цӀена варг ца вийла хьуна болхе. Я халкъан мелла дог мерза варг ца вита хьуна цара болхахь. ТӀехьара депутий, мила вара иза? ДӀаваккхина вара иза, кхин тема ю вай, кхин йийцар ю вай, кхечу хенахь йийцар ю вай, хӀинца йийцинарг хӀинца шу карахь ву, тӀаккха мелла кхераме ду и дийцар хӀинца. Хьайн таг вала хьан, Рамзан, хӀинца Бенахь ю резиденци чохь хӀу лело хьайн, и хаттахь цунга. Я Израиле хьавалийна волу хьайн лоьра вуй, хьайн операци яйтийта. Мила деларахь цунна ахча ала, и хаттахь, хьо таг валахь нагахь санна, хьуна хьайн да мила ву хууш. Хьайн бакъ да мила ву хууш, хӀокху чохь суна мара реза воцург. ХӀокху чохь суна дислайк йиш верг вуй, масала, ас деш долу къамелан. Реза воцург. Хьуна хьайн да мила ву хуий, хьо къотӀалгӀа вина ваций? Рамзан, хьуна Израиле виъна волу лоьра, цунна мел даллерахь, операци хьан яйтинарахь, и хаттахь цунга. Я Бенахь йолу резиденци чохь маса зудаберан ницкъ бинахь, и хаттахь цунга. Я тӀехьара Зелим Байкаев тӀепаза хӀунда вайнера, и хаттахь цунга. ХӀун дийцинера Зелимас, хьанга дийцинера? ХӀун дийцинеш дацара цо? Зелими цӀе бахийша, ахь цунна цӀе муха кхоллийтий? Дера мостагӀа бен дийдарий и? И ас дийш долу ша дарш шуна гуш ду. Шу ёлка дийнахь шуна цӀа далийна долу дакханаш гуш ду шуна. Цхьаъ таг ца вела шуна юккъахь. ХӀокху чохь шу етталуш санна, хӀокху чохь шу майра яла гӀерташ санна, иццахь цхьаъ дахьийтина хӀара дакханаш хьан дийна. ХӀунда байина хӀорш? Хьан байина хӀорш? Шух цхьа а таг яцара хатта. Амма хӀумма элирий шуга, хӀумма бохий шуга, ала бохий шуга, хатта бохий шуга? Шу боцу ницкъ летар, шуна тӀехь долу къиза летар, шуга хӀумма де бохий, ца боху? Вайна тӀе хӀунда гӀерта шу даккха? Йила ма йовлий шу, ел. Ванах шу, аса-м хоттур дац шу бусулба да дуй, иза-м Делан мел хуур дац, шу нохчо да дуй алахь. Шу Сайбире нохчаш арабахкачу заманахь шу чехкийтина хӀуманаш юй те? Шу церан тӀехье хӀу дуй те, Аллаху аӀлам. Цхьанне бусулба агӀор, бусулба амат яц шу, бусулба лелар дац шу. Котамаш ю шу, цхьа тамашийна дац, ша-шайн мостагӀий ду шу. Ванах, нохчаллам дийцар дац вай. Ванах, цӀена Кхо-диъ мотт вовшах кхо тӀе а боккхий, шен лар тӀехь ненан мотт бийца а ца хууш, да, цох чу йовжа йохуш, аша хӀун лелайо я? Шу мичахьара хьаелла алийша ванах? Шу бен реза хир дарий алахь иштта муннин? Таймати, тьфу! Таймати. Таймати шу ялийча дийнахь гирий хьуна цун Тайматин хьалхахь йина йолу и барам гирий хьуна, и гуллам гирий хьуна? Божарий, йоӀарий чучбахийтина. Вай лелар дарий? Я и ду шун деша дерг, и ду шун доги оза безам, и бу мецтун шу, да? Цундела чӀогӀа реза шу Рамзанан. Иза хьадалийна цо и гӀазкхий кхахьпа, и зударий хазахеташ лелаш ерг. И ю шу амалаш, юй? شتان ما بين الأمير والحمير. شتان ما بين الأمير والحمير. بدلوا أمراءهم غزلانهم بحميرهم. Дала кхаллехьара шун бакъдерг цхьа хӀума ду нийса, неӀалт дукха хьажо еша, цкъа сунда, чохь лелош долу хӀуманех хьажа-хьожа, нерваш хьалйолий, неӀалт бен ца хьажало сун цӀахь болчарна. И Адам Шахидови, и Салихьи, я АллахӀ, я АллахӀ, Дала юьхьӀаьржа хӀоттойла шу. Адам, Салихь. Адам, ахь мас там бина, алахь мас мах там бина ахь къайлах. И дийцахь вайга, Адам. Иза хьайн маже тар, ахь масаза вакил вина хьо йоӀарший цӀарах мах там байтийча. Рамзанан, Рамзанан гонахь болу то. И Дала мукъалахь, Адам, хьуна мах там бийр баш бу, хьуна мац бина. ДӀа муьгур вар шу хьо, Адам. Адам, хьо мичахь дара, Адам, хьо? Хьо жеро кхахьпа ду хьо, Адам. Хьуна ахча делчхьана дуй, хьайн турси йохкур йолуш кийча хӀума ю хьо. И дош алийта къахьса йохучохь. Тьфу! Достичахьа, къийса мало тойц къайладаккха хӀума да дац, харцо еш, тхан некъахь харцо я яц, хьайн реза вацахьа, дика ду, ахь бохучунна оха пусар дийр ду хьуна, нагахь санна цӀахь хуьлуш йолу харцонехь ахь къамел дахь. Хьо суна цӀахь корта вахьтаӀийна котам йолуш, хӀокху хьа а вогӀий, хьо суна нӀаьна хир гӀерташ ялахь, хӀинца нӀаьна аьлча хьо кхета а ца мега, хьо петух хир гӀерташ ялахь, хӀинца кхета а мега хьо, тӀаккха хьо кога механех вац хьо. Амма дӀахаийталахь хьайна. Иза тобина юккъе а бахана, цунна и цӀахь йолу мунди ког хӀотто гӀерташ, цунна цӀарах харцо дӀа а кхоьхьуш, нах тӀехь ницкъ беш. И нах дӀа а биге, хьуьйза а беш, и лелаш йолу иза тобах бен ца боху вай бохуш дерг. И тобанна простатит цӀе сийсаз ялур ю боху, хьо тилвала ву хьуна. Простатит юй, ахча эцаш лелаш ерг нах царний, цунна цӀе сийсаз я.